Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Tini yo ang nrao mma-mpha takhu mkhu no kautma thethaisu sa ye khnari choungmo kautma khe bo se. Bokto Mohon Para hing ye naima keha wo miya nokha sal 14 September tal bosi saisi ni bosi kholpheh hama wo Bokto Mohon Para hing ye naima keha wo drugs awareness program khe ou. Abo program wo mchang soing ri ye tongsoing phainai chini chief guest khe ong ye tongnai sing khe ba le chung joto sipai ye tong ou. Ta khe taoh wo EM ong ye tongnai Suhel Debbarma, bung khe sport wo, youth affair and sport wo tang ye tong ou. Khe bung khe TTAADC, Khumulwng West Tripura ni sei. Ong sing khe aboro wo guest of honour ong tongphainai sing khe chini bromnang EM Sir Baburanjan Reang, bung khe LRS, TTAADC West Tripura ni sei. Ong sing khe abo program wo special guest ongphainai rao sing khe kehama wo chini bromnang Sir Uday Kumar Reang, Young Bru pho hing yag ou, bung khe Youth Tripura Federation, YTF ni Vice President ong ye bung tongsoing phai ou. Kenima wo gbulsoing phainai sing khe chini Miss Dipali Reang, bung khe Chairperson of ZDC, TTAADC Masmara ni ong ye bung tongsoing phai ou. Kethama wo sing khe chini Sir Pranendra Reang, bung khe Chairman Sub Zonal, Dosda RD Block wo ni ong ye bung tongsoing phai ou. Ong sing khe kethama wo sing khe chini bromnang Sir Philip Kumar Reang, Senior Leader Tripura Motha, Kanchanpur Sub Division ni ong ye bung pho no tongsoing phai phi ou. Kebrima wo sing khe chini Miss Jorna Rani Reang, bung khe Tripura Women Federation ni President, Kanchanpur Sub Division ni ong ye bung pho no bo program wo tongsoing ye program wo mchang ri phai ou. Are ba panda wo ang taoh wo nrao nai ye tong di, ang video sisa phnuh nai. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tao candle thon no hachulai na, te joto. Te wa joto yapha to khe khornai khe hamnai. Tao, chung keha ma tang. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Jan jan jaga wo phai achouh thani khe hamnai. Tao candle thon no hachulai na, te joto. Te wa joto yapha to khe khornai khe hamnai. Tao, chung keha ma tang. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long Poila raisa ya kose skang wo ang bai sanai sa, bkha wo, bkha sa singmo khe watoi. Watoi bo panda wo chung je brouh nuhsotma, abo no chung asuh nuhsopai ya, bo ming sing khe chung pho no arrangement je zai je khelaimo, abo chini pho rangkhau poicha ni pho matter phi ba. Khe ongphi ye bo 14 khan GP no lasing ye chung je YTF rao je organize khemo, abo chung suhplung khe khesuhmai ya pho tong na. Aro mi ang abo ni baoh panda wo sa khoma ma saing ou, joto lugu rao no phongthou khe taoh chini ro bromnang houhgra rao pho tongmi sing khe chung tahsa chini arrangement tahsa chung kaham khemaimo khe, tahsa le bkha wo pho, khemai ha, khemaimo tong khamo. Hing khe poila wo ang kauthai thai ni san skang wo ang phai kaham, welcome rimchumo le chini bromnang Honourable EM chini sir Babu Ranjan Reang. Bini loge loge wo chung uchih naisuhlaima khe ang phai kaham yaphaihmo khe chini the most respected young, energetic, dynamic hingmo ma kau. Chini EM Sir Suhel Debbarma. Loge loge wo ang welcome khe phi ou chini Honorable Zonal Chairman Mkhuiyouh Dipali Reang no pho. Loge loge wo ang phaikam yaphaih ou chini Zonal Vice Chairman chini Hemanta Chakma no pho. Loge loge wo ang chini Tripura Motha ni Kanchanpur ni one of the most senior leader chini Ata Philip Reang no pho ang phaikam yaphaih ou. Abo ni loge wo man soman nang chini brom nang director chung pah brouh si tong ou. Bung loge loge wo bini je social work je bung tuisa phaimo, bo no pho ang phaikam yaphaih ou. Abo ni loge wo tre aro maise phainai chini broi mthohma ni President Jorna Rani no pho ang phaikam yaphaih ou. Abo ni loge loge wo tre tre chini houhgra kaham tongpai ou, uklau wo achouhpai tongma, hing khe mung bangma tongmai mi ang kaisi ya. Abo ni bsing yo ang bang ther khe phai kaham tre yaphaihmo khe chini lugo proja rao no sei, chini youths rao no. Mami sing khe bo program no mchar rinai le, chini houhgra rao loge loge wo chini lugo proja se chung no mai sanai bo program no naithaoma khe mchar rinai le nang sing tongmo panda wo ang no joto no khlum ye, jang do ang phai kaham yaphaih ou. Point thaitham chouh se, ang satma tongmi sing khe chini jora le tongphi pho no chini loge wo chini bo weather no chung no yak ri ya bo panda wo se, chung short short khe ma thanglai bo panda wo, aini point poila je raisatma le bo se, Bubagra je somoi yo YTF, Youth Tripura Federation, je bajama rao no bung karing phuh wo ni ching yo taoh bai khe tatham rao ong khna. Je Kanchanpur ni YTF rao bsa jora wo initiative, bsa jora wo samung kaham chung tang ye, chung buskang wo hing tong. Abo chung uang khe sakhouh khnari nang ya, mami sing khe chung pah brouh si tong. Je somoi yo raja bai khe ang no YTF ni CEC jora wo nung samung tang ye, nung yaphaih ye, nung tang ye, nung Kanchanpur ni bsing yo je nung maimo jora wo, chini Tripura Motha rao no, chini broi mthoh rao no nung tahsa backup ri ye chung pala khe samung tanglaimo khe chung taha kraoh tongmai no hing ye bung kau rimo ni pore wo ang pho no laruh ha. Ang chakri tang tong pho, bini kau no se ang tre dam ri ye, ang abo bung samo no ang mansoma ri se ang aini chakri no bera ye ang taha de mai no, tahsa de chung chini Bru no tahsa de tuisa mai no. Bini tuiphang, bini tuithemo bai khe tahsa de tuithe mai no hing ye join khe mon se. Abo ni khe, abo je khapaimo ni bsing yo chung YTF rao waiha pho chung rest la ye, chung talha pho chung baih ri ya. Mami sing khe chung sudu election ni somoi yo chung party tangnai rao phongthou, youths tangnai phongthou, broi mthoh phongthou, chung je election ongtui ongtui pho moha baihkhouh baihkhouh ye brouh rao no chung aware khe ha, brouh rao no chung bo rinai, bo souhnai, ma khe nai sa, abo bai ya. Chini samung le juda se. Raja ni chumung le juda. Chini YTF ni samung pho juda. Chini Tripura Motha, chini broi mthoh rao pho samung juda se chini le. Aro mi chung le je election ni sam samo chung le program khe phai mi ya. Chung le continue sa ha. Je somoi yo sorkar chung ADC yo kha ha, abo ni se chini sorkar, chini EM rao, chini MDC rao pho continuously brao rest la ya, thu ya, chá ya khe brao continuously jang jang zaga, asuh Tripura raijo ktoma wo brao linghoih ya khe brao program continue khe tong ou. Abo ni loge loge chung YTF rao pho chung pho rest la ya. Chung talha ni wai ni wai tham khe chung chini jan jan zaga wo chung khe tong ou program. Hing khe YTF je bajama rao ni poila samung ma khe, mambo ye drugs awareness camp no chung poila samung ma tuisa. Mami tre program no chung rom ya mani, ma khe ni chung bo drugs awareness camp no chung poila chung yak ma rom. Mami hing sing khe chung joto si tong ou oro Tripura raijo wo, chini kongbara no, je bazar rao no, je sinklung, je buskang wo je leader kaham kaham baihkhouhma rao no se chung no se yakoung taiso ti se. Bekhe taiso mi hing khe, bo drugs manoi bai se chung no taiso ti se. Chini bsa nang gyan gyan nang, bsa jora wo talented chini, bibhinno zaga wo chini talented chini chahai rao, chini youths rao tongmo. Abo no brekhe yakoung phai ye, brekhe brao no unstable khe ye, brekhe jati no tuisamai ya ongthou, omor ni brao sleing klái tongthou hing ye khe bo manoi no se chung YTF rao chung rom se abo no. Abo YTF rao bajamo no se chung influence khe mai khe, bo side number wo, bo Kanchanpur, bo block committee ni bsing yo chung chini bajama rao no chung 80 ya 90% jora bo chung chini o tuimaimo khe chung tre atbai nai. Aro panda se chung bo YTF rao bo drugs no se chung poila initiative malamo. Chung bo dei khe ye je somoi yo raja YTF gothon khe bo bini pai khe chung Anando wo chung program organize khe YTF rao. Abo loge loge chung laithai talo 12 tarik wo chung uchih Gosera wo chung khe ha. Abo loge loge tini yo Satala wo chung khe phi ha. Abo chung drugs awareness bahai ya. Chung drugs awareness khemo ni loge loge chung bazar ma rao, bazar ma rao no chung busy khe tinai, brao no slái ya khe tinai ba panda se chung football rao ma bo ou. Chung brao no jersey rao ma bo ou. Tamo hing si khe brao motivate ong thou, brao tre mkha ka thou. Abo khe se brao samung haya tangmai ya nai. Brao football tournament wo thong tongnai, brao busy, brao slái yang tongnai. Samung kaham tang di se brao slái yang tong khe, brekhe brao samung hamya tangmai nai. Abo no se chung, abo no se chung choung ye, chini bazar no chung dao nai khe, bo choung se chini lama. Chung brao no khela dula khe ri ye, chung brao no busy khe tini se chung brao no. Tini football rong tong, tini volleyball rong tong, kabaddi rong tong, jate rokom chini sports chini tong. Khe abo dei ma bai khe se chung brao no busy khe tini mang panda se chung bo plan ma khe se. Hing khe abo ni bsing yo, taoh samo, chini bo health camp pai khe, chung le phruh khe tong ya. YTF no le keha bo mthaohmai ya sa, raja bai Isor keha suh mthaohmai nai chung no le. Jale keha bo mthaohmai ya. Jale keha bo mthaohmai ya sa. I guarantee se. Only God and Bubagra can stop us. No one can stop more. We are strong and we are united. Chung le kau ba sa ha le. Mami sing khe, bo chini drugs awareness pai khe chung le loge loge chung le buskang tal chi khe chini kma target. Buskang tal chi khe chung next target chini health, free health camp se, free health camp. Free health camp khe nai. Abo free health camp khemo ni loge loge chung mthi kaham pho nai. Chini loge doctor keni ka nai. Abo doctor no chung para para bsing tuinang ye, chung free to free, asta mangna wo chung, nung kakhau kakhau ye chung, sbo sori hamya tong, chok bang tong. Nung naikhau ye zaga rao chung thing wo bidai. Bo khe chini YTF ni smai. Mung noi ma, mungha bo khe chini drugs no se chung awareness khe khe gana. Chung pa no mthaohmai ya pho, kintu chung brao no influence khe tong ou. Chini record ma sisi, Tripura manang si yo chini YTF Kanchanpur ma record khe sisi. Sabo nini, laithanai talo chung Ananda Bazar wo chung drugs awareness camp khe pho wo 26 jona drugs addict ong tongnai rao, loge loge brao business chalao tongnai rao, chini thing yo phai ou brao. Chung kroha, chung no lama phusti, chung hamchu ha, chung pho drugs lam chung si ya ye, pherao phainai rao tong ou. Ananda wo 26 jona drugs lanai rao pherao phai mi, chung no bachai sti. Chung pho bo lama, bo lama haya hingmo, bo hor kundul ni chung pho baihkhouh chu ha. Chung no mthi kaham ri ba bo panda chung no saohtai ri kha di. Chung no raja bai khe salai ri ye, chung no mthi kaham ro Ananda Bazar bai khe chung no available khe nai chung no lama phung kha di hing se chung no chinti phai se. Hing khe chini ba profit tong kha le. YTF rao samung tangmo, raja ni leadership bai khe chung mane tangmo chung bsa jora profit mai tong ha taoh wo. Je khe nai pho chung bajamo le skang borom nai se. Taoh ha ang bo aini kau no tai su ya ang taoh ha khoma san chumo le bo se. Watoi. Chini bubagra laithanai wo bung program khe pho watoi, watoi maimo nai ri bung. Bung se watoi mai ye chini bo panda wo khe khe tongmai ha khe ang no taoh wo sa kabo bo le, uaingsouh ye kabo bo le, nrao watoi bo tong pho tong thou. Watoi le pho pak si se. Are ong pho, juge ni juge ni chung malai mai ya. Chini thing yo tuiphang kaham, chini sir Babu Ranjan tong ou, chini sir Suhel Song tong ou. Brao ro loge mai se phai ye, bsa hakcha mano phai ye na khe chini kau la ye bung phai tong ha. Aro mi tini le watoi pho kchong sto. Tini le watoi pho kchong la sto. Juge ni bo samung bo jora kaham phai ya bo panda uaing keha kabo mong se. Uaingsouh ye dao ta sa kharao lai ye. Watoi bthai toramo khe bo chung bsing ha ya ta sa. Yaram bo ye chini smai mungha ma le taoh tini khe pai nai ha chini smai. Chini smai poila ma khe bo chini drugs awareness joto lugu rao no chung cover khe nai. Total 23 ta gausa bo no ang sang bai khe football ang bom se. Ang rang bam kau ya. Ang rang bang bo ya. Ang maya chang bo se raja no hammo jolai bo ye. Raja no ya le bo se kau ta hammo jolai bo panda se ang tini yo. Aini rang pocket ni khosa khe ang football bo tong se tini yo. Miya khe Gosiramo chung 14 khan GP no baoh ha. Tini yo te chen bara te 13 khan GP no chung baoh nai. Abo ni khe se chini bazar wo chung drao ri la na nam se. Chini thai ni ma khe chini health camp buskang tang si khe chung doctor khe ri na bo chung already sapai tong ha. Chini loge wo je taoh wo Kanchanpur diba Satana diba se chini hospital sampha mang tong ou. Chini bsaha bausa bo ka aini record wo se taoh no 14 GP ka ou je asta nini Kanchanpur bai khe Anando hospital bai khe Gosiram hospital bai khe chalnaima. Brao bai khe phainai. Iyar wo panda wo, brao wo panda wo chung selected khe ha chung zaga. Chung select khe ha abo zaga chung thanng ye doctor tuina kho ye chung nang khe hoha bau do. Aro tong kho ye naikhao ye kaham khe naikhao ye je maimo jora wo chung mthi ri ye chung phainai. Abo khe chini doinama no smai. Nrao nai tong di chini spai chukma khe. Thaithamma khe tma, thaithamma khe chini broi mtho, raja bsa jora chung YTF ni loge loge broi mtho, Tripura Women Federation hingmo broi ni mtho rao no pho bung bsa jora wo taoh wo tuisa tong. Bung tuisa bai mane chung ma tuisa nai se abo. Ro chini Kanchanpur ni bsing yo taoh ni jora wo Tripura Women Federation chini broi mtho rao ni program keha pho kama khongmai ya khou. Mami sing khe brao le broi se, brao le nouhkhong tuiphang. Chla rao se baihkhouh ye samung tang tongmai pho broi no tangmai ya asuh. Chla rao 100% ni mai pho broi rao le 100% ni mai ya. Mami khe bsa tui naiphi nai, mai mi kha songphi nai, bazar kha ongphi nai, nouhkhong overall nouhkhong ni se bung se tui nai nang tongmo panda wo. Aro panda no chung youths rao, chung bajama rao, chung brao no ma tuisa nai se. Iyar mo rao tini yo aro no buskang wo chung smai tang ha. Chung youth no smai tang ha. Thai ni mane bsing yo taoh thaiha khe bo thaithamma khe tma, chung broi rao pho chung tuisa nai se. Balu ya te sapta 10 din ni bsing yo nang nuh nai. Broi rao no, broi rao ni football tournament chung tuisa nai rao. Broi rao no pho, broi rao no pho tuisa nai nang ou, broi rao no pho khaba chai nang ou, tma hing sing khe bo andolon no le Bharat freedom maimo history tong ou, sudu Bharat ya, prithibi manang ni je freedom fighter rao sudu chla rao ya. Broi rao pho tong ou. Iyar mo panda wo broi rao no chini raja tuisa bo panda se chung ma tuisa ri bo panda wo, brao no pho chung akhe no tong ya mani. Chung football tournament ni ma rao khe ye, kabaddi match dei ha, sui bataimo dei ha. Bodei khe se brao no pho utsaho, brao no pho khaba cha, ma khaba cha ri nai se. Abo ni khe se chung bai chini loge bo hingmai nai. Wai thamo meeting kor khe ba wai ni jora le brao tongphai mai nai chini loge wo. Iyar mi takhu rao, aini kau le bo se paithaohmo. Ami YTF ni Vice President Central Committee ni ong ye, raja ano khathoimo se bo ano Vice President ri ye. Tini yo ang bo ano kau rimo no tui se ang taoh wo. Aini chámungma, aini ang office wo keha district program officer ong phi tong pho se ang abo no nai ya ong ye. Taoh wo ang candidate lamai pamai ya. Ang tini yo ma ta khe bai ya, ang nang khe ang likhito ri nai. Ang le candidate lamai ya le. Bama brouh ano allegation ri ou. Apa no kau khe sa ou, ama no kau khe sa ou. Bsala bo candidate lam ba ta tei ye. Ale candidate lam phai ya. Ang soi ye ri nai. Ang likhito ri nai. I'm not here for power. I'm not here for power. I'm here for the people. I'm here to work. Takhu rao, ang le rao le samung tang phai mi se. Raja no hambo panda wo le samung tang phai mi se. Samung tang chouh se samung tang nai ale. Rao le ang le power la nai. Rao wo ang sujug subida la nai. Isor bo tong ou. Ai tatar tang ye ang smai tang ou ang le. Ek phuta pho ang, krungha zaga pho ang aro sujug subida ri ni sa ya. Nang khe ang se rikhlai nai. Je ang thang tong sa ha. Bo khe aini smai. Yarong panda wo ang tini yo, taoh khe last kau khe ang khakchangmai yaphaih mchumo khe, ro chini Satnala ni bajama rao, ro chini Satnala ni Tripura Motha ni senior leader khe tang tongnai rao. Brao ni samung no nuikhau ye brao, ti taoh wo tini mai rabla, taoh wo mai kaibla, jate jat khe tongmo ni bsing yo brao sacrifice khe ye ang brao no kabau ye, uaingsouh ye chung bo program no nang laphi sti. Anando le laphi ha le, Gosiram pho la ha le, tini le nrao Satnala pho lalai phi sti hing ye brao. Ata Dharmendra rao, chini ata Ranjit rao, chini youth ni the best youth, nini Phrungsuk rao, chini Clinton, chini Upasongkor rao brao, saokha no ba khe tini bo se masti khe bo chung brao program organize khe bo panda wo ang bek thekhe aini kha bai khakchang ou. Khe aro mi aini kau le bosuh sa no ang pai ri ha. Joto no khakchang ha. Are ba panda wo ang taoh wo nrao nai ye tong di, ang video sisa phnuh nai. Are bo ye ang mma-mpha takhu mkhu nrao joto no ang san choungmo kautma khe bo se. Ta khe taoh wo chini young bru Udoy Kumar Reang, Kanchanpur sub division ni, bung keha singer, keha artist sei bung. Ongphi ya ye, abo mangthaohphi ya ye bung keha disaster management wo keha officer ktor sei bung. Ong ye tongnaima wo jati ha baoh ha klái toi baoh toi klái klái ye tongmo no nuhja ye. Tini yo bung singer hing pho bini singer wo tong ya mani, officer hing ye bung officer tongmung khe tong ya mani khe ye, jati ha baoh ha klái kosto sasti mai ya tongmo no brekhe tuisa mai no hing ye, para boi para boi thanng ye bung drugs awareness khe ye tong ou, bajama ba panda wo ta khe taoh wo tma nang ye tong hing khe. Nunaima chánaima bang ye tong ou, nunaima chánaima wo ni sleing yo kláising ye tongnaima gbangma tong ou. Abo ba panda wo, nunaima chánaima no sasu de tuisa ye, sasu de tuikhouh waija no hing ye bung khaphang maya bai, khaphang dormo bai khe, jati no maya ongmo bai khe ye taoh wo bung haba la ye re ye tong ou. Ongba ye nrao joto mma-mpha choung ye nailai di, chini ba panda wo ta khe taoh wo drugs awareness khe ye tongnai sbo tong. Chung choung ye nai ha sing khe, chung si ou. Tripura wo nching yo pho lekha krung gbangma tong ou. Pora nang suna nang pho gbangma tong ou. Himba mani mnusu se kroi keha pho. Brouh mnusu le pah no tongpai ou, are pho mani mnusu se keha pho kroi ong ye tong ou. Abo ni bsing yo keha bung officer brouh, keha bung singer artist ong ye tongnai brouh. Tini yo bini samung yaktham yakbroi no bera ja ye, tini yo bung bini benefit no choung ya mani, tini yo je thing zaga je zaga wo pho, kaham wo pho hamya pho khakhlai ye chaoh ye, tini jati ba panda wo sasu de yapai peha de unoti khe ja mai no hing ye taoh wo bung YTF Youth Tripura Federation ni Vice President ong ja ye, taoh wo je thing zaga wo pho bung jati hampanda no tui ye sa ye tong ja ou. Jati ni nangmo ma mthai le buktui ong ha sing khe chung chini lai thanngnai mma-mpha le je nong thanng khna. Himba are phi pho taoh wo ni youth, taoh wo ni generation no brekhe snam ye tuisa mai nai hingmo ma no bini khaphang wo tuikhlai ye, taoh wo cháslai ya nuslai ya khe ye, klomtoi plahpling khe hio ja ye, taoh je bung maimo jora wo jati no maya ongmo ni tate wo bung re ye tong ou. Are ba panda wo bini sahka wo chung prathona khelai na. Buskang wo pho bung jati ni nangmo ongmai nai bai jati ni thongla khe ye, jati no hamri ye tuisa mai naiha brouh keha ongmai naima ba panda wo bini sahka wo krak kaham khe ye, bodei khe ye buskang wo pho jati ni ba panda wo thongla ong ye tangmai naima ba panda wo nrao joto no prayer request khe ou. Abo mangthaohphi ya ye, tini yo mayung lamjo se kaso phi mai ya pho, sing lamjon jora de kaso ja mai no hing ye bung khaphang bai ya khe taoh wo re tongmo ma wo. Tini bangmo sing brouh bung no saphi ye tongnai pho no tongnai, bangmo sing brouh cha ye bung no gothei ya tongnai pho no tongnai. Are ba panda wo tini khaphang bai ya khe ye, bara khaphang ukti kaham kari ye, jati ba panda wo buskang, yapai peha jora churi sebe naima ba panda bung samung kaham tangmo no nai ye, tre hanao phaiyong pho bini loge wo ruhphreh nai bai bung no samung tangmo dei yo nai ye, bini samung wo mistake kroi khe bung tangphi naima ba panda wo nrao joto no siri phi ou, prathona khe khruh nai hing ye. Ong sing khe brouh mnusu ba kau sa kroi ya pho no kroi, sadera ya pho no kroi, samung tang kroi ya pho no kroi. Be tang kromo bro wo tong no, bro wo bini mistake mai no hing ye rtuhnai rao se chung le mnusu ba. Tini yo bung no kaham khe mchu ya khe ong ye, bo, young bru Udoy Kumar Reang bung le chu thanngnai ha le, tor thanngnai ha le, ang le MLA ong tong se, ang le EM ong tong se, ang le chairman ong tong se, ang le president ong tong ye se, ang le gona khe ya, bung no se se gona khe ya mlei hingmo ma chini bru ni khaphang wo betha tongpai ou. Are ba panda wo chung kakhailai ye tong ya mani, je chrai khasi ya bodei khe ye, jati ni hampanda no choungsa ye tang ha sing khe, tini mma-mpha kaham ong ye tongnai rao, neta kaham ong ye tongnai rao, lekha pora krung khe ong ye kaham ong ye tongnai rao, bung no advice kaham ri naima ba panda wo, kakhai ya naima ong ya mani, kaham poto wo je tangnai no chuba khruh le naima ba panda wo, tini bini loge wo houhgra kaham tongsoing ye, buskang wo pho samung kaham je thing zaga je zaga wo pho, je bung choung ye samung tangmo success ong nai bai, bini planning no failure ong ya mani khe success ong ye tang naima ba panda wo, nrao je thing zaga je zaga wo pho bo je bo aini YouTube channel naisao ye nuhsao ye tongnai rao, nrao no request khe ou, jan jan ni nrao khathoimo Isor no saingkhruh ye, tini yo bini ba panda wo kaham khe ye buskang wo haba la naima ba panda wo, ang request khe mi sei, khakchang ha nrao joto bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.